Coj nej saib roob hiav txwv lawm, thaib nyob hoom saib lawm. Yog puag saum no, nyuj yawb zoo siab tiag tiag yog txog nyob hoom lawm. Kuv coj nej mus saib lub roob siab tshaj plaws ntawm qhov chaw peb nyob no, nroog Yoos Nros no lawm. Ib tug phooj ywg Nepal thiab ib tug phooj ywg, ib tug tub Hmoob uas Pov Thoj siab tsis tawv tus no. Pov Thoj siab tsis tawv. Ces kuv thaij me ntsis no nej saib na, yeej co co kawg tab sis nyias toj sab dhau lawm. Txhob saum mam li, nej saib tias wb mus ncawb roob siab mus cas lawm. Kuv kauv sib qus coob roob, ces thaij sawv saib lawm. Txhob saum mam thaij nej saib, saib hiav txwv saib kom zoo tshaj plaws. Sab tiag tiag lawm. Yog lub roob no, lub roob no siab tab tom li ne, 500 txog 600 kis lus mev na. Nyob rau Kaus Lim lub nroog Yoos Nros. Nej tsis tau tuaj pom ces saib lawm. Kuv coj nej mus saib lawm. Sab tiag tiag, xwm hws hws ntug lug, so ntub tag, tso pua laib sub. Saib tso pua saib, saib tso pua saib sub. Tej nrog cog tsi, nrog so ntub tag lawm. Kaus Lim lawv xav maj tuaj tso ntxa pab saum tej roob no si na. Kuv coj nej mus saib na. Tso ntxa loj kawg kiag na. Tuaj tso ntxa pab saum roob si na. Qhov no tsis paub tias puas muaj, mem tsis paub tab sis xav tuaj tso li tso xwb. Txoj kev no pem pem lawm. Thawj txhij Kaus Lim tuaj tso ces zoo mem kiag ntxa no. Ces tom lub qaum ntxa ces zoo no, lub nyuam pov roob kiag me me no ces tu nrho no puag tim xwb lawm. Cov nej saib, txaus ntshai tiag, not go near over there, you know, not go near there. Come here. Yes, no. I know. So, no ces no nyob ze tau tsua tiag tiag li no. Kuv ntshai li, txaus ntshai tiag tiag. Pov txhob mus ze, kuv yog neeg loj siab loj kawg tab sis kuv twb tsis kam mus ze tej no lawm. Qhov no ces pob tsuas tu nrho ntawm hauv lauj. Kuv yuav mus ces kuv tseem tuav ris nroj xwb. Pob tsuas tu nrho no hauv xwb. Los vwg no puag hauv xwb pob tsuas na. Rau nej pom kuv tsis pom lawm. Saib nroog lawv ua kas kab xej ces cuag no xwb. Nej saib, saib cuag no. Zoo tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Yes. Yog. Txhob mus ze ko lawm. Tam no kuv tsis kam mus ze taw tsua ntawd ces kuv nyob no xwb. Kuv tsis kam mus ze ntawd kiag lawm. Zoo npaum no lawm. Nroog tiaj muaj roob hav zoo cuag teb chaws Nplog xwb xwb. Tim no nej pom tias no zoo cas lawm, zoo nkauj tiag tiag na. Thaum no xav zoo nkauj tiag na. No yog nroog Yoos Nros lawm no. Tus dej ntws no ces mus tom hiav txwv tod lawm. Hiav txwv ces loj loj puag tom na. Ne, no puag tod. Ua, pab pob tsuas tuaj hauv ntsia koj tuaj saum no koj paub tias siab npaum cas. Hnub tab tom tim no lawm, thiab qhov ci ci no. Qhov no yog cov tsev Kaus Lim lub nroog nyob cov no, ntawm dej ntug thaj les ces zoo no xwb, dej nyab kiag ces khiav cuag tsi tsis khuv xim tej vaj tej tsev no lawm. Lawv ua tsev zoo kawg tab sis kuj ntshai kawg lawm, nej pom no ces thaij me ntsis nej saib xwb, pob tsuas ces tsis kam thaij ze thiab ces thaij no nej saib xav xav cas na. Saib kuv coj nej mus saib lub roob siab tshaj plaws, saib hiav txwv kom zoo nkauj tshaj plaws nyob saud lawm. Ua, tab tsov ntawd, no tsov no saib qhov no yog ntxa thiab lawm. Muab ntxa no sib tso lawv tso, sib tiag kiag no lawm yeej tsis siv ua cas na yom. Lub no mus kiag lub tid, lub tid kiag tuaj, daim kiag nrad yom. Lub no tig mus tim roob no. Kuv coj nej nce kom no kom siab tshaj plaws puag saud lawm. Roob siab tshaj plaws mus saud muaj lub tsev zoo zoo mus saud. Saib saud txog saud kuv mam li thaij tham mab xab kom zoo tshaj plaws nej saib na.